Hey, Mr. Can I talk to you for a minute? Mr. Hall. Hey, mister, do you speak Spanish? Hey, Tiger, you wanna dance? Little dance won't hurt you. Here, cowboy, I wanna tell you something. Stop, baby. Let's have some fun. The minute you walk in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. Don't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender! Spend a little time with Do you wanna have fun? How's about a few laughs? I can show you a good time. How's about a few laughs, laughs, I can show you laughs, laughs, good time, one last good time. How's about Are you ready for some fun? How would you like a Let me show you a good time? Hey, big spender! Hey, big spender! The minute you walked in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. So don't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender! Hey, big spender! Hey, big spender! Spend a little time with me. But Encore. Sou, est-ce que ça vous a plu? Huet et Iech gefall? Héiert een näischt hei? Huet et Iech gefall? An ons och. Dir waart e super Publikum, hunn ons gutt ameséiert an déi lescht Nummer war elo déi lescht. Mee ech mengen, en ass schlecht raséiert, well ech hunn iergendwéi Hoer am Mond. Mee bon, ech weess net, ob et vun der Paréck ass oder vun der Broscht, mee ech huelen se jiddwerfalls mat heem. Sou, mir maachen elo eng kleng Päisschen. An der Paus gëtt Tombola verkaf vum Sandra. Et ass eng super Tombola, wann ech glift. Kaaft de Pullover beim Sandra. Ech muss iech soen, et sinn och ganz grouss Präisser dran. Et huet zum Beispill och Schecken dran, fir e komplett halleft Fierkel heem geliwwert ze kréie vu sengem Metzler. Achetez la tombola parce qu'il y a des grands prix, il y a même des chèques pour gagner un demi porcelet que le boucher il vous amène à la maison. Il y a plein de beaux cadeaux, plein des chèques. Et c'est pour ça que je veux que tout le monde achète quelques lots pour que Sandra elle vend aussi sa tombola. Entre temps, zwëschenduerch mécht d'Lulu iech e bësse Musik, dir kënnt e bëssen eng Paus maachen, e bësse fëmme goen, eng kleng Pisspaus. Mir maachen eng kleng Paus an da si mir gläich erëm zréck bei iech. Fir iech haut den Owend dobäi bass de Jean-Marie. Bass de, bass de Jean-Marie? War e Jean, Jean-Marie? Ass e scho raus? Ah, hei ass en. Voilà. An dann de Laurent. Fir iech haut den Owend dobäi op der Bühn, äre Jean-Marie! Fir iech haut den Owend dobäi vun der Bella Famille, de Mike! Fir iech haut den Owend dobäi e bëssen méi haart klappen, an nach am Gaang Jacques unzedoen, äre Laurent! An meng kleng Winnegkeet vun der Dënnek Jungels, de Claude! Voilà, wéi gesot, mir hunn och no der Tombola, mir hunn och nach Tickete fir déi Leit, déi interesséiert sinn, de 5 Dezember op Téiteng ze kommen an d'Schongfabrik op dee grousse Spektakel mat deene 14 Artisten, déi mer zesumme kruten. Mir maachen och vun deem Gavu Racken maache mer och eng Spend un e Kannerheem vum Motorclub, déi ons d'lescht Joer och engagéiert haten zu Keel. An dofir, wéi gesot, wann der een en Ticket wëllt fir de fënneften Dezember an d'Schongfabrik ze kommen, et sinn der nach e puer do, da kënnt der iech gäre bei ons mellen. Bis dohinner soen ech iech eng kleng Paus a bis geschwënn mat.